Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Mu'izzu dan Al-Muzillu. Itu juga kah? Nggih. Al-Mu'izzu nama Allah Ta'ala ke-25 yang artinya yang memuliakan atau memberi kerajaan. Jadi Al-Mu'izzu itu artinya memuliakan atau memberikan kerajaan. Dan Al-Muzillu nama Allah Ta'ala ke-26 yang artinya menghinakan, lalawanan memuliakan, menghinakan atau mencabut kerajaan dari seseorang yang dikehendakinya. Nah, kalau bahasa Arabnya sama ini, Al-Mu'izzu, Mu'izzu itu artinya alladzi yu'til mulka mayyasha. Al-Mu'izzu itu alladzi Allah, yu'ti yang memberi, ya alladzi yakni Allah, al-mulka akan kerajaan, akan kerajaan, akan kedudukan, akan pangkat, mayyasha akan orang yang dikehendakinya Allah. Jadi Allah memberi kerajaan, pangkat, kedudukan, wibawa lawan orang yang dikehendakinya. Itu disebut namanya Al-Mu'izzu sama itu. Nah, berarti pahamannya Al-Muzillu, Muzillu itu apa? Menghina akan berarti alladzi yaslubu, salaba yaslubu salban, alladzi yaslubu al-mulka, Allah yang mencabut al-mulka akan kerajaan, mayyasha siapa orang yang dikehendakinya. Alladzi yaslubul mulka mayyasha. Jadi Allah memberi kerajaan yang dikehendakinya, Allah mencabut kerajaan orang yang dikehendakinya. Nah, berarti pahamannya kemuliaan dengan kehinaan itu kedua-duanya datang dari Allah. Mudahan kita jangan sombong, mudahan kita tawadhu, nggih. Karena orang yang tawadhu itulah orang yang dimuliakan Allah. Orang yang sombong, orang yang angkuh, orang itulah yang orang yang sombong angkuh itu yang dihina akan Allah. Mudahan Allah menghina akan Yahudi. Karena Yahudi itu bubuhan orang nang sombong, ya kah? Mudahan Allah memuliakan orang Islam, lebih khusus orang Palestina. Nggih, mengapa gerang mereka dihinakan oleh orang Yahudi? Nah, jadi Tuhan itu mudah membulak balikakan. Asalnya raja ampih jadi raja, yang asalnya kada raja bisa jadi raja. Itulah Allah Al-Mu'izzu dengan Al-Muzillu. Ada seorang pengemis datang mengatuk ke rumah orang sugih, imbah dibukai sangkaan tamu, ternyata tamu cuma orang minta duit. Sekalinya ditunjulnya tajungkang orang nang miskin itu. Dihina akannya, diwadaknya. Kita punya kada memberi muntung barang bagus.
lah diberi dimuntungi kada bagus gen kada bagus, apalagi mana kada diberi dimuntungi kada bagus, itu jiwa raga sakit. Inta. Jadi alhasil berjalan masa, rupanya si sugih ini jatuh bangkrut, tumat jatuhan. Itu tumat jatuhan tuh lah, dapatnya keapian aja nah. Itu selesai sudah. Jangan dapur teh cacakin habis. Dinta jer urang beheri jah hakun kamalingan daripada keapian. Kamalingan gin kadehakun. Iya kah? Nah jadi Tuhan satu umat aja hendak menghabiskan tuh nah. Dinta alhasil bangkrut. Nggih apa sebabnya wallahu a'lam. Lalu berpisahan laki bini, rumah tak jual, laki bini berpisahan, kan? Nah apa pulang nasib, lalu jadi gelandangan, meminta pulang gawian, kan? Jadi si Sugi bisa meminta lih, rupanya sudah takuliling, sudah benua, lalu tak masuki kampung saurang, gitu tak. Imbah tak masuk ke kampung saurang cangang ke rumah saurang, bekas rumah saurang, gitu tak. Ini mantan rumah saurang nih, kan dijual sudah, Inta, sudah beralih nama sudah. Ketika dikatuk, nggih dibukai, rupanya baik, yang ampun rumah nang tadudi ini baik, masuk pian, dinta pian makan dulu. Inta, kena ulun unjuki duit makan dulu pian. Umanya deng yang sarah aja biasanya tak yang deng kada jihar kalau lah kada jiharnya sambat ayang ya yang ading aja mamanya gin kada apa juga kita melajari anak kita nya ada orang takutan zihar lalu mengiau ngaran kabini itu nang iau ngaran di hadapan anak ya nang anak dong iau ngaran kakuitan. Kada zihar insya Allah. Jadi waktu itu keluar si bini tadi disuruh membawa makanan. Sekalinya waktu membawa makanan takajut yang pengemis nih, bini saurang mantan, rumah mantan, bini mantan, bini saurang, masih di sini kah? Cuma kedua nih ranai pang hendak ucap kalau ku ditarik orang makanan itu tak jadi makan ya imbah tontong makan dikasih duit jadi ujar nang ampun rumah pian pinandulah lawan ulun jadi jar nang pengamis te ulun kada pinandu siapa pian. Nah ulun ini iya orang yang beberapa tahun yang lewat pernah mengemis di muka rumah pian di rumah pian lah. Iya itu bini pian kalau asalnya iya nah nih orangnya nang pian tunjul samalam nang pian tunjul nang pian sumpahi nang pian mamai itu pegalangan ganal meminta-minta aja gawian dinta hendak kayak begawi gawian yang ada nih bapak. Nah dinta alhasil inilah ulun jadi ampun maaf nah itu pangbu untung lah kita kada boleh mahina akan orang karena satu saat kalau kok kita dihina akan orang kita jangan nguyai orang kalau kok kaina kita dikuyai orang sama itu. Jadi sama itu hidup jangan merendahkan orang kalau satu saat kita direndahkan orang karena Allah maha mendengar Allah maha tahu kalau kok Allah Ta'ala membalik ya kah mentaklib qallaba yuqallibu takliban yang si sugih jadi miskin yang miskin jadi sugih kada mustahil. Jadi sekali lagi kesimpulan sama ini aja ketika di atas tawadhu jangan sombong ketika berduit mudahan pemurah ketika berpangkat mudahan jangan sombong intata sama itu karena cobaan sombong nih Yahudi nih sombongnya mudahan dihampas Tuhan mudahan dihina akan Tuhan mudahan dibinasa akan Tuhan
Amin ya Allah. Yahudi nang jihad tuh lah itu teh. Nah, kita lihat jaga dalilnya ada. Firman Allah Ta'ala, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Wirid sembahyang nih punya baca juga. Cinta. Wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Surah Ali Imran ayat 26. Kawa dicari tafsirnya. Ali Imran ayat 26. Artinya, katakan olehmu wahai yang katakan olehmu sama itu dulu kumak lah, wahai kekasihku Muhammad. Qul ya Muhammad, katakan wahai kekasihku Muhammad lawan orang-orang munafik. Qul lil munafiqin, katakan wahai kekasihku Muhammad lawan orang-orang munafik. Karena orang munafik itu berucap lawan orang-orang beriman. Karena Nabi Muhammad itu di dalam kitab tafsir ada asbabun nuzul, sebab turunnya ini ayat. Dinta kan Nabi wa'ada jar lama wa'ada sallallahu alaihi wasallam ummatahu, Nabi Muhammad menjanjii akan umatnya, akan sahabatnya, akan kerajaan Romawi dengan kerajaan Persia. Kerajaan Romawi dengan kerajaan Persia itu kayaknya takluk ke tangan kita orang Islam. Orang munafik ini berucap mbah, nah mbah aja mustahil, kada mungkin. Nah dinta kayak pondokan mahandaki anak kecil nang sugih, ada pondokan lain berucap mbah. Oh iya, pinta. Sekalinya 5 tahun kemudian kakak itu aja. Maksudnya tuh berubah imbah 5 tahun ke 6 tahun. Kawin sekalinya lawan orang nang sugih kan. Kada tahu nasib kam, kada tahu asli, kada tahu nasib. Dinto. Nabi Muhammad menjanjii lawan sahabat karena Romawi lawan Persia itu takluk di tangan orang Islam. Orang munafik mahulu-hulu turun ayat. Qul, katakan wahai kekasihku Muhammad kepada orang kafir, kepada orang munafik, nggih nang orang itu kada percaya lawan janjinya Allah, janjinya Nabi Muhammad, pandir Allah, pandir Nabi Muhammad. Katakan, nah pegerang, Allahumma ya Allah, Allahumma wahai yang mempunyai kerajaan, ya kah? Allahumma malikal mulki, yang mempunyai kerajaan, engkau memberi kerajaan kepada orang yang engkau kehendaki, ya kah? Tu'til mulka mantasya. Mantasya itu debitnya wahwa Muhammadun wa ummatuhu sallallahu alaihi wasallam. Mantasya itu nah debitnya nah Muhammadun wa ummatuhu sallallahu alaihi wasallam. Binta anu mudahan orang Palestina, orang Islam mudahan manang. Amin ya Allah. Insya Allah manang, insya Allah. Insya Allah manang. Paling manangnya nah apabila paling itu nyat Allah ampun ada tuh rahasia-rahasia hikmah-hikmahnya tuh ada tuh. Ada tuh rahasia hikmahnya tuh. Nang kita kada tahu, yang penting kita kada mengiktirat Tuhan. Dinta anu Allah itu jangan ditanya, kita yang ditanya adalah mendoakan Palestina. Ya Allah jangan ditanya, ya Allah mengapa kada mendatangkan burung ababil, ya Allah mengapa pian kada membinasakan orang Yahudi, kaum Lut, kaum Sodom, kaum pian binasaakan mengapa nang ini kada jangan kenapa tuh jangan. Allah itu tidak ditanya wahum yus alun, bebuhan mereka nang ditanya adalah mendoakan Palestina, nggih adalah memberi bantuan ke Palestina, bahasanya sama itu. Itulah kita nang ditanya.
sabarlah ikam, jangan ma'itirat lah. Nah kitanya ditanya mengapa ikam ma'itirat, itu nang ditanya Tuhan nggak enak. Nah kita kada boleh ada tuh rahasia Tuhannya sunyaan. Tuhan kalau sunyaan tuh yang menghinakan Tuhan, yang memuliakan Tuhan, menghidupkan Tuhan, mematikan Tuhan, sunyaan tasarah Tuhan, tasarah Tuhan. Ada tuh hikmahnya tadi. Nah jadi kita sahid tu'til mulka man tasya itu tafsirnya di man itu nah Muhammadun wa ummatuhu, Muhammadun wa ashabuhu, sama itu. Ini janji Tuhan, janji Tuhan. Jadi Tuhan memuliakan, memberi kerajaan lawan orang yang dikehendakinya. Dan engkau cabut atau engkau cabut kerajaan, tanzilah, nazak, dan engkau cabut kerajaan dari orang yang engkau kehendaki. Nah, di dalam tafsir Allah mencabut kerajaan itu jar imma bil mauti, ada kalanya dengan dimatiakan Tuhan. Nah, dengan dimatiakan Tuhan. Jadi presiden ya Allah stroke mati, apa ada wakil presiden naik jadi presiden. Nah, paham nang politik nih. Ini nenek. Ini presiden. Jadi presiden umpama jadi presiden. Jadi raja lah tak? Tuhan bisalah mencabut ampeh jadi presiden. Apa kada bisa? Bil mauti. Tuhan datangkan kematian. Apa ada? Mati siapa yang mengganti? Wakil presiden. Nah, paham tak? Nah, ditetelah naik wakil jadi presiden. Dinta. Jadi Tuhan itu satu mencabutnya bil maut, dengan mati. Atau yang kedua nah au izalatul aqlijer, Tuhan mampu menghilangkan akal, stres, kegilaan, tertawa seorangan. Nah lah kada gampangan diteta gila, punya hilang akal kawalah jadi pemimpin. Kada kawa, buntung aja di supir gen kada kawa. Gilaan habis penumpang matian. Jadi pilot maginnya gugur. Itu kada beilmu aja nah, kada usah gin gila, kada beilmu aja. Orang tuh pintar cuma kada beilmu bahaya. Dinto apalagi nang orang tuh gila, itu nyata banget bahaya. Nyata benar bahaya. Gitu. Kada ahlinya iyalah. Kada abri melatih abri, itu bahaya tak? Buning ngarannya. Ada film dono tak? Gila sekalinya. Cocok kayak sakit namanya. Nang melatih gila sekalinya. Orang rumah sakit jiwa lapas. Baju desa anak diambil. Nah, itu tak bahaya tak? Dua sudah. Au izalatus sihah, atau Allah hilangkan sihat. Hidupnya orangnya cuma garing tadi teh. Nah, dinto lalu istirahat jadi pejabat, jadi pemimpin. Nah, hilang pangkat. Tiga sudah. Au izalatil hawasi, atau Allah hilangkan panca indera, kada mendengar, kada melihat. Orangnya waras aja, gagah aja, kada kawa juga jadi pemimpin. Ya kah? Orangnya au kuwatil hawasi, hilang izalatu kuwatil hawas. Kada melihat, kada mendengar. Apakah menyebabnya tuh? Bisa ampeh tuh. Nah, dialih. Alhasil banyak atau ditangkap KPK. Datang KPK hanya rasa minggu jadi pemimpin, tangkap orang. Nah, selesai sudah, wakil naik itu pulang sambat. Jadi Tuhan hendak menghilangkan pangkat tuh gampang. Sebagaimana Tuhan kawa menghilangkan harta dengan keapian, dengan kemalingan, Tuhan mampu menghilangkan pangkat dengan kematian.
Selesai. Pinta hen. Gitu dalam tafsir tak. Jadi Tuhan satu matja gitu tak. Satu matja hendak menghilangkan kedudukan itu satu matja. Olehnya itu alhasil hidup jangan sombong. Nah, sambungan ayatnya apa pulang? Engkau muliakan, ialah engkau muliakan orang yang engkau kehendaki, dan engkau hinakan orang yang engkau kehendaki juga. Siapa orang yang dikehendaki Tuhan mulia? Orang yang dikehendaki Tuhan mulia, orang yang bisa menghinakan diri lawan Tuhan. Gitu tak? Jadi kalau kita ulah tafsirnya tadi, tafsirnya watu izzu mantasya-nya mimman adzalla nafsahu lillahi ta'ala. Mimman daripada orang, adzalla yang menghinakan itu orang, nafsahu akan dirinya itu orang, lillah karena Allah. Gitu tak? Man tawadda'a lillah rafa Allah. Umpat batakon ulun buntong lah. Ilmu tuh mulia kada? Nyaringi sedikit. Ilmu tuh mulia kada? Ilmu tuh mulia. Kita mudahan kita mulia dengan ilmunya Allah. Mudahan kita mulia dengan ibadah kepada Allah. Gitu. Nah, jadi munya pian hendak mulia tuntut ilmu. Tuntut ilmu karena al ilmu itu sayyidun nikmah. Paman wajadal ilma pakat wajada nikmatakullah. Nah, jadi ilmu itu gen hurufnya 3 ain lam mim. Ilmu uluwun tinggi. Orang berilmu tuh orang tinggi. Nah, berarti ilmu tuh kemuliaan. Lam itu latif, kasih sayang. Mim milik, berarti sugih. Siapa orang yang paling sugih? Orang yang paling sugih adalah orang yang berilmu. Orang yang berilmu. Dinta buntung ayat. Bukan orang yang banyak duit kada. Karena duit bisa hilang. Ilmu tak bawa mati. Ya kalau buntang, lihat orang alim mati, kada diundang-undang datang orang. Lihat orang sugih mati, orangnya datang. Nah, dinta, mudahan jadi orang alim. Dinta, paham buntang lah. Nah, jadi bu untungnya hendak memperdapati kemuliaan itu bukan dengan rasa mulia. Jadi orang yang diberi kemuliaan itu limayasya miman adzalla nafsahu. Orang yang mampu menghinakan dirinya karena Allah. Kayak apa cara menghinakan dirinya? Bisa-bisa berhadam lawan peguruan. Ya kalau buntang itu bisa-bisa memalingakan sandal sidin. Khidmah bu untungai. Iya nang ujar Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, awaluhum zillun akhiruhum izzun. Awal-awal orang yang menuntut ilmu itu hina. Cuma akhir daripada orang menuntut ilmu itu mulia. Karena ilmu itu mulia. Jadi memperdapati yang mulia bukan dengan cara mulia, dengan cara hina. Hinakan diri kita dengan guru kita. Tamaluk, menghinakan diri itu dilarang kecuali sebuting aja di dalam menuntut ilmu. Kalau orang sugih ya dosa gen. Karena man tawadda'a liganiin liginahu itu bisa zahaba sulusu dinihi. Bisa hilang 2/3 agamanya. Besuruk-suruk, betunduk-tunduk, mahamba-hamba supaya naik pangkat, besuruk-suruk, behamba-hamba, behina-hina supaya dapat amplop, dapat duit, itu hilang 2/3 iman, hilang 2/3 agama, hilang. Nah, adapun kita besuruk-suruk, mahamba-hamba, mahina-hina supaya istifadatul ilim, supaya ziyadatul ilim, supaya tambah berkah, tambah ilmu, tambah disayang guru. Itu kada papang itu tuh. Ada papang itu tuh.
Itu tamaluk, buka kitab Taklimul Muta'alim, menghinakan dirinya itu disuruh itu. Dinta. Mudahan paham botong lah. Dinta. Ya jar Habib Abdullah Al-Haddad. Nggih. Sebagaimana aku dulu mendatangi berapa guru-guru, maka sekarang keadaan nih orang banyak datang ke aku. Ditujur juga. Bari seorang mau bersepeda atau berkendaraan lah, kena ke guru ini, ke guru itu, ke guru ini, ke guru itu. Ya kalau kujuk muanya pulang nang lalu. Untung orang kada dulak. Dinta, puju orang pundukan ini pulang lalu. Apa rancak kipis ban di situ. Dasar istilah aku namanya misalkan. Anak acil ada. Ampun kumpaan bungas. Ini tata. Jadi kujuk kena belajar pulang lawan guru. Atau gurunya seikong, cuma istiqamah di mana guru ada inya. Kujuk tajallul ngarannya. Kada apa tajallul, kemudian kita mulia di akhirat. Amin ya Allah. Memang sama itu awaluhum zillun, akhiruhum izzun. Jadi memperdapati yang kemuliaan di sisi Allah itu memperdapatinya kada mau bersombong-sombong. Itu tonang anak ulun di padna ngatakan jailah. Sandal guru itu dibelikakan, bisa-bisa berhadam melawan guru. Ikam jangan memandang abah, bunda ini anak pengasuh, ulun anak guru anor, jangan. Anak abah aja, jangan anak guru, jangan juga. Itu lain abahku aja, jangan. Kada boleh. Gurunya buang. Paham ya kalau buntong lah. Aku cucu aku ano. Ya nang almarhum guru Hatim mudah dapat rahmat di kubur. Jangan membanggakan pada tuan Jazidin. Jangan membanggakan pada tuan tapakhur bil aba tuh la Jazidin. Jangan, dia tuh alim seorang bang. Bujur juga ya kalau. Nah, dia tuh beramal, dia tuh istiqomah seorang bang. Bujur juga. Mudahan kita ketujuh menuntut ilmu. Jadi nuntut ilmu ini buntungnya tazallul. Kada apa? Itu khidmah, konyok-konyok di mana ada majelis sidin didatangi. Kada apa tuh? Kada apa benar. Kada apa itu tak. Jadi sama itulah. Jadi orang yang menghinakan dirinya karena Allah, orang itulah yang insya Allah dimuliakan Allah. Gitu. Garis itu. Yang apa tadi namanya? Watu izzu man tasya. Ada kalau watu izuman tasya, iyalah. Watu izuman tasya, memuliakan engkau wahai Allah nih akan orang yang dikehendaki pian. Siapa gerang? Mimman adzalla nafsahu. Berarti le nang langkar tuh mimman adzalla nafsahu laka. Karena kan pakai tasya sama itu. Jadi orang siapa orang yang menghinakan dirinya itu orang karena engkau. Orang itu nang diangkat Tuhan. Ini ulun jujur pribadi, nggih, ulun pengasuh isi pondok, nggih. Ulun terkadang mencari diwan guru yang mengajar di pondok. Itu bukan mencari nang semata-mata pintar aja ada. Mencari orang itu pintar dan ketujuh berkhadam. Cuma jangan juga pondokan niat berkhadam mudahan mengajar. Kadalillah walang kaina. Paham kalau pandir ulan. Nah, dinta. Jadi yang mana-mananya abduhu hanyar wa rasuluhu. Kada nang rasuluhu abduhu kada. Abduhu hanyar wa rasuluhu. Dinta. Bujur butung lah. Bujur dinta. Ulun ada melihat di HP nggih ceramah Gus Baha. Gus Baha itu cerdas pintar. Banyak kainang pintar-pintar. Gitu ta. Saja membuka yang macam-macam jadi kan. Lihatannya pintar, kada tahu luput. Pintar. Itu keluar dari ahli sunnah wal jamaah. Apa aja Gus Baha? Gus Baha kita memuji Nabi Muhammad, kada mau sampai menuhanakan Nabi Muhammad. Kenapa gerang? Lihat salawat di sidin. Salawat itu kan Allahumma sholli ala Muhammad.
atau ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, salli beri rahmat ya Allah ala sayyidina Muhammad, atas penghulu nabi kami Muhammad. Berarti Nabi Muhammad berhajat ke lawan rahmat Tuhan. Kalimatnya Allahumma ya Allah. Maulah kita Tuhan akan Nabi Muhammad? Kada mau. Bahkan di dalam salawat di situ ada sifat ubudiyah. Mafhum daripada salawat ada sifat ubudiyah, sifat kehambaan yang disenangi oleh Nabi kita Muhammad. Aku senang disambat hamba. Aku senang. Jenang Jibril turun, wahai Nabi Muhammad, Allah memilihkan pian nabiyan malikan atau nabiyan abdan, jadi nabi raja kah, kayak Nabi Sulaiman lah, kayak Nabi Daud lah, atau nabiyan abdan, nabi hamba kah? Nabi Muhammad memilih nabi hamba. Maulah kita menuhanakan Nabi Muhammad. Jadi kita membaca salawat, burdah, baca dalail, maulid al-habsi, ya kah? Atau adibai, kita kada menuhanakan Nabi Muhammad. Karena di dalam rahasia salawat di situ kita menampakkan lagi bahwasanya Allah itu Tuhan, Nabi Muhammad itu hamba. Buktinya kita berdoa, buktinya kita sholli. Sholli itu kan artinya Allahummarham, ya Allah beri rahmat atas penghulu kami Nabi Muhammad. Berarti Nabi Muhammad berhajat lawan rahmat. Berarti punya berhajat Tuhan lah Nabi Muhammad. Yang Tuhan tuh Allah. Cerdas juga Gus Bahar, cerdas. Ulun tatingi jempol, dinta tahiring-hiring. Jago piah sih dia. Kalau pondokan jangan tahiring lah. Oh, sudah alim ayo aja tahiring. Jurumiyah belum hafal nih jangan tahiring. Paham ya kalau? Nah, kimak baju dibagusakan. Dinta mengaji jangan menguliat mangkais tuh jangan. Dinta paham gentong lah. Beradab-adab kita di hadapan kita, tajallul. Nah, itu karena ilmu ini diperdapati bukan dengan sombong. Ilmu ini diperdapati dengan tawadhu, dengan hina, dengan khidmah, mengayai kitabnya tangan kanan, baudu. Sama itu buntongnya. Gitu ta. Tajallul kita. Gitu. Itu namanya keberkahan ta. Tajallul di hadapan guru, tajallul di hadapan kawan. Kada apa-apa juga lawan kawannya kan untuk ilmu istifadhah kita. Gitu. Hidup ini jangan gengsi, kakak kelas minta bacakan lawan ading kelas, jangan gengsi. Yang boleh ke kampung orang ada betakon juga ikan bungul ka bahari. Dede orang ikan bahari manero ka di sekolahan, dede aja orang kawakah khotbah, kawakah manakib, kawakah orang ada menakuni orang. Itu rahasia kita beli diam aja kita. Sama itu. Paham bentang lah? Nah, dinta jangan sombong. Mantang-mantang dia tuh alim kayak alim, lalu kadang membelikan sandal perguruan lah. Jangan bu untung dinta. Paham bu untung sudahlah. Jadi ulun ulang, siapa nang diunjuki kemuliaan? Yang diunjuki kemuliaan orang yang hakon mahina akan diri saurang. Dinta. Yalah, dinta juga ulun. Tahaluk di akhlakillah tadi teh abduhu hanyar wa rasuluhu. Jadi dilihat santri itu nah pintar orangnya, rajin orangnya, hakon bahadam di pondok, nah kada mustahil tak ulun lantik jadi wali jar jadi mudaris itu nah. Hamai kala jadi wali kelas ya kala. Nah itu kada mustahil. Ini biar pintar, cuma kada hakon membelikan sandal guru. Jadi murid aja sombong, kayak apa jadi ustad kena, magin nyai banget sombong. Munya kita mengangkat nang ini, nangkat ini pintar, kada beadab orangnya, ulun angkat sama menolongi inya bertambah sombong. Anatol maksiaton ya Allah. Nah, sama itu juga untung. Jadi sekali lagi al-izzah itu indallah. Kemuliaan itu di sisi Allah. Kemuliaan itu andaknya di ilmu Allah. Kemuliaan itu andaknya di dalam ibadah kepada Allah. Jadi hendak memperdapati ilmu, kadakawa kita bersombong-sombong. Ya kalau layyana lal ilma al mustahi wal mustakbir. Ada dua orang yang kada memperdapati ilmu, bahkan keberkahannya gin parai
pertama orang nang supan, gurunya anom pada saurang, umpama aku hendak mengajijar gurunya anom, nah dinta atau sombong. Seorang rasa pintar, saudara rasa alim. Nah, dinta sombong, jangan harap dapat ilmu. Ilmu itu seperti air, inya mencari tempat rendah. Nah, kemana tempat rendah, ke situ gugur air. Maka si ilmu itu kayaknya mengangkat inya ulang. Jadi hinakan diri kita untuk memperdapati ilmu. Nah, si ilmu itu kayaknya mengangkat kita. Berarti logikanya sama ini, orang hendak memperdapati kemuliaan, hinakan diri di dalam ilmu, hinakan diri di dalam taat ibadah. Sama itu ini kadahakon membelikakan sandal guru di mapa hendak mulia kainanya. Ya kalau waktu jadi santri aja sudah sombong, kayak apa jadi ustad maginnya jadi maha sombong. Paham ya lepan di rolan? Belum sugih aja angkuh, kayak Pak sugih dinto artinya. Nah sama itu. Nah apa pulang sambungan tafsirnya nih? Dan engkau hinakan orang yang engkau kehendaki. Siapa yang dihinakan Tuhan? Miman istakbara, orang yang sombong. Mudahan Allah menghinakan Yahudi nih. Nah itu sombong tak. Di tangan engkaulah segala kebajikan. Dinta di dalam tafsir jar biyadikal khairi ay wasyarri. Ada wasyarri anu babul iktifa nya disambat khair itu terbuat syar. Dinta karena seberitaan kan di tangan Tuhan. Ya kalau di tangan Tuhan, di tangan Tuhan. Biyadikal khairu wasyarru. Di dalam tafsir ay wasyarru ada bertambah wasyarru karena kulun min indillah. Kadar baik, kadar jahat sunyaan datang dari Allah. Ada tangan kanan, ada tangan kiri. Ya Allah. Nah, itu ada memberi, ada menampar. Bahasanya sama itu. Ya, Allah menghidupkan, Allah mematikan. Allah memuliakan, Allah menghinakan. Allah menunjuki pangkat, Allah mencabut pangkat. Sarahku aja Tuhan. Nah, itu. Jadi kata-kata biadi dangarakan ulun. Kita ini tak salah pikir. Kita ini menyangka kemuliaan itu di duit. Al-izzah fil mal. Lalu orang padanya hendak sugih. Atau al-izzah itu fil jah. Orang menyangka kemuliaan itu di pangkat. Filjah dipangkat, lalu padanya hendak berpangkat. Ya Allah untunglah. Nah dinta, ya nang betuyuk gambar weh ini. Ya nang paman bakso betulisan. Dinta, saya bukan caleg, saya penjual bakso. Dinta, ada di pinggir jalan kau melihat. Dinta, anjir juga. Saya bukan caleg, ya saya penjual bakso. Gitu. Jangan dicari baksonya di mana. Tetap untunglah tinggalan pengantin gambar pengantin di muharagang itu teh. Jadi jah. Nah jadi kemuliaan itu di mana? Kemuliaan Tuhan itu andaknya fil ilmi wal ibadati. Mudahan paham. Nah gitu kan. Ulun 4 batakon bu untunglah ulama lawan umara berarti tinggian tinggi mana? Ulama lawan umara, tak tinggi ulama kah tinggi umara kah? Ulama. Jadi ulama ini masya Allah paling tinggi itu ulama. Karena tidak ada derajat setelah Nabi itu kecuali yang paling tinggi adalah derajat orang alim. Lihat abah guru sakumpul. Kiri kanan siapa nah? Bupati hadir. Ya Allah, Kapolres hadir. Angge ketua anu hadir, pengajian abah guru tuh hadir. Ya Allah, paham buntang? Mudahan anak cucu kita ada nang alim-alim. Amin. Kita tahu berkat kita
ketujuh hadir ke majelis orang alim, kita kada tahu bang anak nang mana, cucu nang mana. Dinta. Yang penting kita umpat ikram, umpat memuliakan, hinakan diri kita untuk memuliakan sesuatu yang dimuliakan Allah. Ya Allah, wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub wa min sya'airallah al ulama'u billah. Di antara syiar-syiar Allah adalah orang alim. Pundukan nih gen sya'airallah, ini majelis ini sya'airallah, ilmu nang kita baca sya'airallah. Nah sama itu tak. Jadi ulun memaham sama ini bu untunglah izzah. Kemuliaan itu bahasa Arabnya izzah, al izzah gitu tak. Jadi kemuliaan itu bu untungnya ada dua. Satu, ada al izzah itu zatiyah, ada izzah itu aridiyah. Aridi itu mendatang. Nah, kalau zatiyah itu buntungnya hakikiyah, nang sebenarnya, nang aslinya loh, lain kawinya, lain patamurgana. Paham buntung? Nah dinta. Nah, memang orang berpangkat tuh memang mulia. Memang orang berduit itu mulia. Itulah yang kita lihat oleh mata kita. Lalu orang berlomba-lomba nang kayak apa berduit. Lalu orang berlomba-lomba nang kayak apa berpangkat. Paham? Karena kita melihat di dalam duit, di dalam pangkat itu ada kehormatan. Gitu. Sidin datang. Wah, gitu. Mana hambal merah, mana karpet merah, mana. Nah, kan itu tuh ya Allah. Artinya kan orang berpangkat itu orang dimuliakan. Cuma beruntung betakon aridi itu hilang. Kira-kira pangkat tuh bisalah hilang. Paling 5 tahun, paling 1 periode, paling gancang 2. Itu paling gancang 2 tak. Imbah 2 kada kalau lagi mencalon. Kecuali anak sidin pulang. Tatarang sedikit. Ya kalau beruntung kan 2 aja, berarti kemuliaan dengan pangkat itu fatamorgana, kemuliaan dengan duit almal zailun, duit itu ambayang, duit itu bisa hilang. Paham? Nih, jadi punya ada orang mencari kemuliaan dengan duit, mencari kemuliaan dengan pangkat, berarti kemuliaannya hilang. Munya hilang wujud ke ladang. Apa gerang bidenya awal akhir sama pada kadeda. Nih dinta. Jadi ulang-ulang kemuliaan itu pecah 2. Ada al-izzah aridiyah atau aradiyah, itu izzahnya bil mal wabil jah. Duit dengan pangkat. Nah kebanyakannya manusia nang ini nang di kapung-kapung. Inya kada melihat nang di sebelah. Nang apa nang di sebelah? Nang di sebelah itu ada namanya al-izzah ad-datiyah atau al-izzah hakikiyah. Hakiki itu nang asli loh. Apa al-izzah hakikiyah? Nang ini ngarannya al-izzah indallah bil ilmi lawan bil ibadati. Bukan bil mali, bukan bil jahi. Minta. Nah kecuali ada Allahumma, kalau di taklim itu Allahumma na'am, kecuali dengan pangkatnya, dengan duitnya inya menjadikan ibadah. Nah orang itu insya Allah mulia dengan pangkat, mulia dengan harta. Nah berarti inya tuh dapat 2 tuh, izzah zatiyah dapat, aradiyahnya dapat. Nah kayak Nabi Sulaiman, betakon ulun lah, adalah masih bakas-bakas kerajaan Nabi Sulaiman. Kerajaannya aja nah, adalah masih kerajaan Nabi Sulaiman. Ada lagi kerajaan Namrud kadada, Sulaiman kadada, Bakhtansar kadada, siapa lagi? Dzulqarnain. 2 kafir, 2 beriman. 2 nang beriman Nabi Sulaiman dengan Dzulqarnain nang di surah Ashabul Kahfi ta. Surah Al-Kahfi ta.
Adapun nang kafir Namrud dengan bakhtan sar. Keempatnya adalah kerajaannya dede. Baik nang kafir, baik nang beriman. Berarti pangkat dunia ini aridi hilang. Lihat orang alim, lihat orang peibadah. Dia tuh pelampaian sampai sekarang dibaca kitab Sidian Sabilul Muhtadin. Ya Allah bentang dihauli sampai sekarang berapa ratus tahun dah haulnya. Hayyun pikulubina. Pinta. Jadi hidup tuh sama itu buntungnya. Mudahan jangan tak salah memilih. Nah, kisah memilih ulang. Maksud ulun memilih kemuliaan. Hendak mulia satu mat pangkat, paling satu periodi, dua periodi. Hendak mulia satu mat paling duit. Punya sudah diwaris orang selesai. Punya kebakaran selesai. Paham ya kalau pandirulan? Cari kemuliaan nang hakikiyah, nang sebenarnya. Apa kemuliaan hakikiyah? Bil ilmi wal ibadati bu untungnya. Gitu. Paham insyaallah? Nih, dinten paham. Hidup ini sekali, dua kali akhirat. Mudahan kita jangan tak salah memilih. Nah, dinten. Pemilu ulang kisahnya nih. Nah, dinten. Nah, sudah. Adab. Belum habis kah? Di tangan maksudnya di tangan engkaulah segala kebaikan. Nah, cuma ulun ada juga sanang kada bertakdir. Tadi kan bertakdir kalau tadi yang apa tadi? Nang biyadikal khairu ay wasyarru. Ulun senang juga anu kada bertakdir sama ini. Biyadikal khairu, di tangan pian segala kebaikan. Kebaikan apa? Kebaikan orang nang dihina atau orang nang dimuliakan. Kebaikan orang yang diunjuki pangkat atau kebaikan orang nang kada diunjuki pangkat. Siapa caleg tahun 2024 lah lalu inya kada terpilih, apa sudah habis 1,5 M umpama contoh ulun ibu untungnya ada tepandir lawan mantan caleg nggih sidian itu tambus pertama, lalu jadi caleg yang kedua gagal anu kada tambus. Berarti sidin tuh marasani nang tu'ti apa tadi teh tu'til mulka man tasa wa tanzi'u mulka miman tasa. Jadi sidin tambus sekali, gagal sekali. Inta. Jadi ulun batakon lah julun waktu caleg itu anu keluar lah duit kita. Nyata ay guru keluar, maulah kada keluar. Into anu jangan ada dusta di antara kita. Saapa habisnya? Waktu itu guru ulun habis 1,5 M. Ini langsung muntung ke muntung. Itu langsung sambil menyopir di mobil. Gitu. Ulun ini kan wartawan juga. Kipo. Ada gegampangan. Jadi jer ulun ketika pian gagal kayak apa semalam. Tinta. Kecewa guru Ngar manusia kalau ulun lain malaikat. Bujur juga dalam hati ulun. Kecewa lawan tim sukses, kecewa lawan partai, kecewa mengapa kada diusahakan macam-macam. Kecewa guru mau 1,2 M guru. Seorang kita SPP berapa tahun tuh lah. Gitu. Sampai nang S1, S2 gitu tuh lah. SPP kita gitu tuh. Habis suara gitu tak. Gitu tak. Jadi ulun kayak apa pian? Pinta ulun kan di zamannya stres kah pian kada. Cuma ulun sudah siap jupang guru sudah siap mental gitu. Cuma waktu itu ketika ulun gagal, ulun 1 minggu ke Martapura. Jadi ke Martapura nih, Bang. Kita kena ziarah ke kubur guru, hadir ke majelis disekumpul anu apa yuk menenangkan hati tah. Kita kalau orang guru menyambat ulun pasembang lihom. Orang menyambat ulun beubat stroke, beubat ke Martapura. Padahal ulun sihat-sihat aja. Cuma ngaran muntung orang guru lah, mana kalah dimuntungi orang pulang. Masya Allah jadi ulun.
Nah itu pang bakal ada gampangan bu untung. Nah dengarakan ulun nang calik nang kalah. Jadi munya kalah baca ini banyak-banyak nang kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Biyadikal khair. Jadi manang khair kalah khair. Paham ya bentang? Alhamdulillah kalah. Memang innalillah bang duit. Mengapa gerang? Karena punya jadi pemimpin kada adil selesai. Bukan pahala, maksiat hari-hari. Nang kayak musyawarah juga, adab-adab musyawarah itu jar punya pendapat kita diterima orang, sunat mengata astagfirullah. Punya kita pendapat kita kada diterima orang, sunat mengata alhamdulillah. Jangan sama ini. Apa pendapatku diterima bungulnya nih? Unda dipintar tau lah. Nah itu kada kayak itu tak atau kayak gini unda nih dasar pintar berapa kali rapat pendapat unda aja yang diterima pintar juga unda nih itu sombong pula. Jadi adab musyawarah itu punya kita mau usul ternyata usulan kita diterima orang ketika tuntung musyawarah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Mudahan orang selamat dengan pendapat seorang kasih gagal. Ya Allah, nang kada diterima, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Untung pendapatku kada diterima, jakanya diterima bahaya orang. Hendin tu adabnya, jangan sombong, jangan bermamai sama itu. Paham ya buntung lah, punya biyadikal khair, baik manang, baik kalah, ada tuh hikmahnya, ada tuh hikmahnya. Guru siapa aja? Pahuman sidin kebakaran. Guru itu benih pian parak mangatam tuh nah habis dimakan api. Apa aja sidin? Alhamdulillah. Kada lapah mengatam aku aja sidin. Sama itu sidin. Kada lapah aku mengatam sidin. Kada miang awak sidin. Sama itu. Kalau kita tuh iya kah ya langsung pingsan. Itu lah. Anu apa yo kada ingat nang kol-kolon men indilah tuh kada ingat nang tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha tuh kada ingat nang biyadikal khair tuh kada ingat tak nang kada ingat nang wa ala kulli syai'in qadir tuh kada ingat manusia tuh kada ingat. Nah, ini bagus banget ini nah. Jadi pemimpin gini juga bacaannya, gagal jadi pemimpin gini juga bacaannya. Itu aja bacaannya. Jadi supaya jangan sombong, jangan putus asa. Ya kan sesungguhnya Engkau Maha Kuasa atas segala sesuatu. Adab-adab. Di antara adab Abdul Muiz. Abdul Muiz. Ya Allah, ada orang Abdul Muiz lah. Barangkali Abdul Muizzi. Nah, adalah merasa mulia di dalam taat ibadat. Nih ada ilih kepada Allah Ta'ala dan berta'aluk hati kepada orang yang dimuliakan Allah Ta'ala dari ulama dan hukama dan aulia, bahkan ta'aluk hati kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam karena mereka pintu mendapati segala kemuliaan Tuhan. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wabtagu ilaihil wasilah. Apa itu wasilah? Adalah Nabi kita Muhammad. Apa itu wasilah? Ilmu. Apa itu wasilah? Amal saleh. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatimah. Ulun bisa ditakuni orang guru Anur, kemana bulik biha gitu tak? Ulun biha nang mana? Nang ya Allahu biha, ya Allahu biha. Kan kadeda kalau isim jahir sebelumnya tang langsung ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allah bihusnil khatimah. Berarti tawassul tuh bihanya tuh, oh bihanya kembali ke a'malus sholihat. Mudahan paham, insyaallah paham. Dan di antara adab Abdul Muzil menghinakan sesuatu yang dihinakan Allah seperti
hawa nafsu yang mendorong kepada syahwat dan maksiat, dan dunia penghalang ibadat, dunia menghalang ibadat lah dinta. Lain dunia nang menolongi ibadat dinta. Dan syaitan dari jin dan manusia dinta. Artinya kita hina akan termasuk orang Yahudi. Khasiat, barang siapa mengata ya mu'izzu, berapa tak? 140 kali tiap malam Jumat dan malam Isnin setelah maghrib, maka insya Allah hasil baginya haibah di hati manusia seperti binatang takut dengan si singa, dan ia takut kepada Allah saja. Nah bagus nih, bebuhan tentara, bebuhan abri, bebuhan guru atau pejabat mengamalkan ya muizzu ya muizzu ya muiz ya muiz ya muiz ya muizzu ya muizzu 140 kali, insya Allah diberi Tuhan wibawa. Nah kayak abah guru sekumpul tuh masya Allah wibawanya masya Allah. Ustadz Ka'abrar almarhum tuh masya Allah, dan guru-guru nang lain masya Allah. Lalu aja kayak siput di pais, lalu aja. Dan barang siapa mengata ya muzillu pulang, berapa tak? 75 kali. Kemudian sholat dan sujud terakhir sebut nama orang yang ditakuti kezalimannya di dalam hatinya seperti Allahumma apa tak? Aminni lah min pulan bin pulan kah? Allahumma kfini syarrahu, sekali maka aman ia darinya dengan izin Allah Ta'ala. Dan barang siapa memperbanyak ia muzillu setiap hari dengan niat orang yang mucil bayar hutang, nah ada wajahannya pinta. Adakah orang nang mucil bayar hutang, baca akan ini nah pinta bayar kenanya bayarnya gitu tak. Bayarnya datang ke rumah najar najar ulah membayar aja apa bebaharin rasa hati kada nyaman jar. Nah pian bacakan ka ulun jar iya jar. Nah nya ada nang berasa dintekan dintekan nang berasa tak dengan niat orang yang mucil bayar hutang bayar, maka insya Allah ia bayar. Nah kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita As-Sami dan Al-Basir, cepat tamat dua-dua nih lah gitu. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu soleh solihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah.